Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, enekkán relor hálot sóna, rel, rel. Rel, manúic zon hom ainde rel soler. Te arekkán dahái tuáñrare. Eçé lal lal dag diyé diya, iín mazé tíya foribó diya, dure dure ya. Tar baade eçé sóiya, eçé siçer mazé ekkán baade ekkán baade hagas mari diyé diya, eçé iín hagas mari diyé eçé boi faribó diya. Buijjó né? Manúic beci hom, manúic hom, manúic hom. Ya, haba saba. Alam Sutra. Social distancing while traveling. Bái, gari tho, gari hoilla.